Bantwana bakaThixo ngifika kuni sebahle bantwana bakaThixo nilungele uThixo mayibonge Nkosi eyona nto ndiyibulela kakhulu ukuba uThixo asihlanganise apha ukuze sibonisane ngalo Thixo sinye ngoba eyona nto ifunekayo kukuba okunene siqiniselane apha kulo Thixo sikuye ngoba lo Thixo bazalwana ngulo Thixo sikholwe kuye sonela bazakukholwa kuye futhi lo Thixo sikuye ulo Thixo afuna ukunakekelwa bazalwana ukukholwa okusikuko yabantwana kaThixo ayikuko ukuba siqhubane sithi hayi nkosikazi ngilandele ukuze kuthi xa sekubonakala into yoba ngoku ithuba lam liphelile kuphele kwayonhlangano pha kwam mayibonge Inkosi yona into kufuneka sazi into yoba njengoba kusithiwa masoyike ngoko hleze kuthi sekusele idinga lokuba singene phi ekuphumleni kubekho bani othi asilele noba sizithunyayizwe nje indaba ezizilungileyo kuthi kanti udaba olu lungadibananga nantoni nokholo lungabanceda abantu bekhona mayibonge Inkosi bekhona abantwana bakaThixo futhi beduda besina becula kodwa sifike xa sifika sibonise ukuthi kona bazalwana ukukholwa ayikokusina ukukholwa ayikokuchumayela ukukholwa ayikokunxiba kakuhle uchintanisa impahla kanti awungomzalwane into ofuna ukuyenza kuzosibonisa uba unxibe kanjani mayibonge Inkosi kodwa lento abantwana bakaThixo siyayazi uba ezi zinto zonke zizinto zomhlaba ezizawujiyeka nazijiyeka zidile kuthiwa ziyotshiswa ngoba akekho umnikazi wazo ufile mayibonge Inkosi ngoku ke abantwana bakaThixo yile nto kufuneka umuntu nxa ekholwa egameni likaThixo bazalwana zihlobo zam aqwalasele ukholwa kanjani ngoba nxa ungakholwa uyazazi ayisazela siyakuxelela noba uhlelo uyazi uba ndiyenzile konto ethile cha ndiquvile ndigoxile apha phakathi kwabo ndiyenzile into ethile ayibonge Inkosi ngoba abazalwane umuntu kuba ngabalisela noba liyazazi balilisela ayibonge Inkosi ngoba abantu bakaThixo abantu abakholwa egameni lakhe uThixo kukho izinto abamiselwe zona uba bangazenzi nxa bekholwa ngoba endlini kaThixo akufetywa mayibonge Inkosi endlini kaThixo bazalwana kugcinwa imithetho yakhe njengoba besitsho bazalwana bathi gcinani imithetho ngoba ukukholwa akufuneki ukwazelwe ndimo kanti awuyazi lento ukukholwa yintoni ukukholwa ukhona nje kuphela uyahamba nje awazi ba yintoni ukukholwa kodwa uboneni yintoni luThixo akuboniseni ba ungumzalwane intoni awugoba uyazazi sazela sakho asikho tu noba kuhlangenwe uthandi namse into ekhanda ifuna ukuhlangana nje sibona naza isine kakhulu mayibonge Inkosi akukho ke ukugwetywa kwaba kuKristu Yesu abangahambi yongantoni ngokwenyama abahamba ngokomoya ngexesha uhamba ngenyama uzawugwetywa nguThixo futhi ugwetywe kakubi sikunqanda sikihlukana nezinto uzenzayo ngoba amasiko uyawathanda utawenza amasiko kodwa ziyabonakala impawu ezi uba amasiko uyawenza ziyabona uyawenza amasiko mayibonge Inkosi bantwana bakaThixo iyona nto athi uThixo nxa sifika kukholweni sinolaluko lomoya olungenziwanga ngazandla enyameni yile nto kufika kuthiwa ngoku umfazi lo naye oluke ngolaluko laphi lukamoya akho laluko apha luzoba lolunye uyabona uba kwalinga umuntu wolusa
nokoluko nokolusa indaba inaye ngoba uthi uThixo uyabona aba bathe boluka ngolaluko lenyama apha bazalwane boluka ngolaluko lenyama aba bantu uThixo uthi akasayi kubanceda babhangile bohlukana nabani noThixo ngoba batheni bolukile bolusile ngoba bazalwane kuthiwa ningabolusi abantwana benu nethi wamolusa wazi into yoba lento izakwenza ukuthi ubhange ohlukane noThixo noma ulivakalisa ilizwi ulivakalisa rongo ngoba ubhangile ohlukane noThixo uThixo akasayi kunceda bayibonga inkosi izoba nzima into yokuthi ukhona ungancedwa nguThixo kodwa uyakholwa egameni lakho uThixo awuncedwa nguThixo ngoba into oyithandayo uthanda into yobihlabathi ukholiswe lilo mayibonge inkosi bantwana bakaThixo yazi hlobo zami ndithi noko mandibonise kakhulu yazi hlobo zokuze abantu bahlukane bazalwane uyabona njengoba lento ubulwelwe bakhe umzalwane kakhulu ufuna into yoba aboyika ukuze obuvakalisa phakathi kwethu noma ngugqirha ungalimi uzomvakalisa phakathi kwethu noma ngugqirha ungezinayo phakathi kwethu ngoba uzosiphazamisa thina sijonge phi emqamlezweni sifuna ukuncedakala siye kuThixo ngendlela uThixo afuna ngayo mayibonga inkosi ukuba ngaba uncedwe lixhwele ungezi uzosibonisa uzosixelela ubulwelwe bakho apha fika usifundise ubulwelwe bakho apha uthi hayi naleni into iyanceda nalento iyanceda akhona inceda apha ngaphandle kwaYesu mayibonga akhona incedayo ngaphandle kwaYesu ngoba nguye yedwa oncedayo uYesu hayi izinto zomhlaba uze noma ngamanzi aselwandle noma ngamanzi aselwandle akanancedo kodwa luncedayo ngubani nguYesu hayi amanzi aselwandle inkosi umfulo inkosi ethi wayibamba nje wayithatha yazi nethemba layo uyithembi
egameni athi loThixo. Hayi sizothi chuba ntakwethu. Kakuhle ngoba into efuneka ufule into ba lento aziba nokuyayenza ayikho right. Ukuba ngaba kwenxesha uyolusa uyazazi akwabu besike wayitsho uba ubuyaheba isisono apha enhlizweni yakho uyayazi uba nolusile mina ungcono umuntu osikade ngoba kunamazwi athi ubani uba uthi asivume isono sakhe uthembekile ulilungisa kodwa uba usivume isono sakho uyolusa uhleli phakathi kwabazalwane uyazazi uba awukho ndawo uyakuyo noba ungema uphakama ushumayela ulahla. Hayi uyolo lomuntu ongahambiyo ngecebo labangendawo angemiyo endleleni yaboni lo muntu unonelela umyalelo kaYehova imini nobusuku ucabanga ngawo. Yehova ngubani na oyohlala entabeni yami? uDavid bazalwane uyabuza ngoba ufuna ukubonana noThixo. Uyabuza Yehova ngubani na oyohlala entabeni yakho engcwele? Uthi impendulo kaThixo ngohamba ngokugqibelelo ethetha inyani bantwana kaThixo angamenziyo nento uwabo into embi. Lo muntu kuthiwa nguwe yahlobo zami akanikeli nemali badla abanye abantu ngayo ngoba lo muntu ingxaki ufuna ukuhlala phi entabeni kaYehova uThixo ufuna ukuhlala phi ententeni yakhe ngoba umuntu nxa ezohlala ententeni kaThixo kunomyalelo omiswayo uba lo muntu ufuneka enze kanjani. Lo muntu bazali bethu hayi uyolo lo muntu ongahambiyo ngecebo labangendawo angemiyo endleleni yabona lo muntu ucabanga ngoYehova imini nobusuku. Njengomthi ome phezu kwantoni kwemijelo yamanzi. Bayibonga inkosi. Anihlaleni kakuhle madoda amakhulu. Umuntu alungise kuselithuba. Hayi kuselithuba usangalungisa. Kuselithuba. Ngoba abantu bathi kuba sinokuzenza izinto ukuthiwe singazenzi kukho abantu esibafaka engxakini abasena abantwana abancinci. Uzothi soba mdala athi ukuthi kwabani ngoba ukhonza la enjutata ubani uthene enziwe into ethile. Mayibonga inkosi. Ngoba lenta abesengxaki nomzalo ukuziphendulela ahlulakale soyiswa ngabantwana. Mayibonga inkosi. Mina ndingumdiliya wenyaniso umlimi ngubawo akamasebe akumi kodwa isebe lingathwali isiqhamo bantu bathi ko liyasuswa. Alisebe lingathwali isiqhamo liyasuswa kuthiwa ke nina senihlambulukile ngenxa yelizwi endilithethileyo kuni hlalani kumi nami ndihlale kuni. Ningekumi anizukwenza nto. Bayibonga inkosi. Sigwetyele njengoba selikholweni thina sinoxolo kuThixo. Bazalwane mayikibe buhlungu inhliziyo yomuntu madoda amakhulu ethi ukholiwe egameni loThixo wethu. LoThixo bazalwane owathi kungekho nto ibalulekileyo esimenzele yona abantwana kaThixo wancama unyana wakhe akuphela komzelo ukuze azofela izono zethu. Layisife bazalwane kuthiwa igazi lakhe kaliphala liphalalela uba kuxolelwe izono zethu. Lidilizwe kaThixo ngexesha enyuka uThixo esiwa emnqamlezweni uthwele izono zethu. Awu madoda. Bayibonga inkosi. Xa ifika phaa emnqamlezweni lidilizwe likaThixo zihlobo zami waqala abantu kaThixo woyisa lo unokufa. Oko ukuthi umtyholi. Wabhangisa. Awu madoda. Ambhangisa umtyholi. Bayibonga inkosi. Bantwana bakaThixo utsho ukuthi ke abantu abafuna ukuba noThixo lithuba loba umuntu azilungise. Lento abantu bathi nxa kuthiwa kukufunda ayisosimbo futhi ayisosijongo soba nxa kuthiwa kuyohlanganiswana ibe ngathi sisijongo. Bayibonga inkosi. Okuthi umuntu nxa ekholiwe ubamba indaba kaThixo ngendlela eyiyo. Kakuhle hambani nisenalo nje ukhanyisela bantwana kaThixo zihlobo zabe sithandekayo. Kungabikho magqwidi
abazabe bekholwa kakuhle bejumayela ivangeli encolekileyo ngoba lo mfundisi wethu unguYesu bazalwane ngulo bazalwane ekufuneka into yoba umuntu ofunda kuye aqwalasele umthetho wakhe ngoba yena uthi mayigcinwe imithetho yakhe uba siyamthanda ngoba mthanda hayi ayongxaki Senhor,